अक्टोबर तालनि जिबा सालमारिव राजमाता कांचनप्रभा देवीनि मानजाक मुंबाय भारत हाकतर ते त्रिपुरानि बिसिंग मार्जार एग्रीमेंट अंग्लैमानि 1949 बिसिव आजराव तिप्रासा रगनि कग्न वानसगै राजमाता कांचनप्रभा देवी मार्जार एग्रीमेंट खलाइमानि भारत हाकतरबाय हालक मानजोगमानि यागुल तिप्रासा रगनो भारत हाकतरबाय काहामके नायकल जागलिया तिप्रासा रगनि कग्न वानसगै 1949 बिसिव मार्जार एग्रीमेंट खलाइमानि राजमाता कांचनप्रभा देवी फियाबा आजराव भारत हाकतरबाय नायकल जागलिया आबनो रक्षावै तिनि अक्टोबर तालनि मार्जार एग्रीमेंट खलाइजाकमानि सालमारि चिबा सालमारिव स्रांचल खादमानि बिसिंति लंगत्राय भेलि मनोहातिय यागो तिप्रा मोथा बदलनि बानातुयै हिमबतक रेली खलाइका उल मनोहाति हल बसकांगो काइसा पान्दाबो खलाइजाखा आरो मानजागैखा टीटीएडीसीनि चेयरमैन जगदीश देबबर्मा कचाम एमएलए राजेश्वर देबबर्मा एमएलए पलदांशु एमडीसी धीरेन्द्र देबबर्मा एमडीसी हंस कुमार त्रिपुरा खबै गोबांमा तिप्रा मोथा बदलनि जुदा जुदा आदं रक मानजागै लाइखा मारक फारक दिनैनि साल जे 15 अक्टोबर 1949 जेन चुं कुबांमा बररंनि बखावो बुखुगो एबा के चिनि कुबांमा सिनाय नुगनाय रंनि थानिवो चिनि त्रिपुरा राज्यनि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड न चुं खनाव तिनि ए पान्दाउन बिसिंतुई चुं तिनि चिनि महाराज माता चिनि कांचनप्रभा देवीनो चुं तिनि शरण खलायलायमानि साल दिनैनि सालो गोबांमा ओ त्रिपुरा राज्यनि दुर्दशा उंयाखनि सिगां हाजार हाजार शत शत बछर अमै এই ত্রিপুরা রাজ্য চিনি ত্রিপুরানি ত্রিপ্রাসানি ভূভাগ্রারো শাসন কায়েম খাইমানে হা চিনি দফা বইনি ইয়াগো বইনি তলাবো গলাইয়াসানি শেখ সিকুর ওই তংথং এনে সেই সাথে চিনি মহারানী কাঞ্চনপ্রভা দেবী তিনিনি সাল ভারত হাকতরনি মার্চ उंगै तिनि एग्रीमेंट एसाइन उंगलायु अजरानि भारत हाकतानि सरदार वल्लभ भाई पेटेल भाई तो ताबुक तिनि तां बागै चुंबनो शरण थायनानि दां चुं सिना नांनै मारक फारक दिनैनि सालो मार्जार एग्रीमेंट खालामनानै जागावो हायनो चें चेंग्रा आं तिनि आनि त्रिपुरा राज्य निनि भारत अंतर्भुक्त अंसिनाय जेरकम आनि हा आनि नखाय ननो दान रिसिनाय हिमाने आबहाया और कुबांमा क्राइटेरिया दङो कुबांमा आइन नतो कुबांमा चुक्ति पत्र अंलायमानि दङो गसिलायमानि दङो तो प्रथम भारत सरकार जन कक रिजार्व चिनि त्रिपुरा राज्यनि चिनि त्रिपुरा सड़क सान अफ सयल ओ हानि बुसारक जे समय चिनि भाषा जे समय चिनी धर्म जे समय चिनी कर्म जे समय चिनी नीति जे समय चिनी शिक्षानि परिकाठामो जे समय बेसेबो कलाइखांगाखाय आबनो सेफ सिक्युरिटी रिनानि भारत हाकतनि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गसिमानि यागुलो गोबांमा आबहाय क्राइटेरिया रमै गसिमानि यागुलो तिनि आबनो नुगै तिनि चिनि महाराज कुमारी मार्जार एग्रीमेंट खलायु अनेक बरफ साबो गोबांमा राजनैतिक नेता गोबांमा राजनैतिक पार्टी रक साबो आगे चिनी राजा से चिनी महारानी से এই त्रिपुरा राज्य भारतनि थारियो फाले क्रांगो हिरै गोबांमा बिभ्रांत कक साबै चिनी त्रिपुरासना तुरुक तुरुक लामा करदय तिनि चुं 70 बछर अतिक्रम खायका मारक फारक तो तब आनि कक खाय चिनी महारानी जदि भारत सरकार बा एग्रीमेंट खालायफ्रुगो कुमांमा क्राइटेरिया नियम नीति कग रिलायै सुमाय तांलायै जदि एग्रीमेंट खालायुंगाखाय आनि हा जेफ्रुगो संकट दङ आनि दफानि तमुं सामुं जेफ्रु संकट दङ आनि धर्म आनि ककथाय जदि संकट दङ गाखाय সেই ভারতবর্ষ যে কক রিমানি তিনি যদি চুং তিনি
implement khaijak khangka chungtini ti o অবস্থা উনা নাগলা খামু chungtini কবরিয়া এই যে ত্রিপুরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি chungtini স্টেট সেপারেট গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড সান্নানি চিনি কোনো দরকার সেকুরি কারণ ত্রিপুরা সারা চিনি মহারাজকুমারী ভারতের সংবিধান বিশ্বাস খাই ভারত সরকারের নিয়ম নীতি বিশ্বাস খাই ভারতের নিয়ম গণতন্ত্র আইন বিশ্বাস খাই চুংতিনি অ জায়গা থাঙ্গাকাই চিনি ভবিষ্যৎ রক্ষাংনাই নাই চুংতিনি মাস খাই থাংমানিছে কিন্তু সেই ভারতের নিয়ম নীতি অনুসরণ খাই এই যে ত্রিপুরা সড়ক দীর্ঘদিন ভারতের সংবিধান অনুযায়ী গণতন্ত্র নিপিসিং তুই কুবাংমা পদরে পদ রাজনৈতিক খেলাইকা কংগ্রেস নে আমলে কংগ্রেস খেলাইকা সিপিএম নে আমলে সিপিএম খেলাই পাইকা তাবক 2018 নিচিমে অ রাজ্য বিজেপি হিনে বিজেপি জাতীয় পার্টি চং খেলাই লেখা কিন্তু চিনি মংসাম সেফ সিকিউরিটি করি কেবল সেফ খাইনানি কেবল রক্ষা খাইনানি এমন নাকি চিনি ত্রিপুরা সারি বাগে কক সানানির মতো কেবল অধিকার রিজার্ভ লিয়া বেলায় মানে শিক্ষা তিনি এই যে ত্রিপুরা সড়ক আনি মারি কক বরক বাই মাইনো মাই হিনাই চারানি তুই হিনাই নংনানি আনি আমানো আমা আনি বাবানো বাবা হিনাই রিঙ্গানি চিনি অধিকার পরীক্ষা চিনি কক বরক চিনি মানি কক চিনি সিরিসি তিনি কক বরক জরাসে চিনি সানানি অধিকার পরীক্ষা Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo ter ni mol norok jho teneno koinai o ter ni molo khasrangi tongnani bagai o molo khapang srangi kharumam chao tei kurungdi hukumu pandawo kurungnani bagai norok jho teneno koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ni o bisiwo belai khnatok resap mung tei musamung bai subjak norok jho teneno hambai Kokra nini khnai kokra nini khnai koirom chosma thu tere khnai koirom chosma thu tere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama o samutai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo kebo jodi singno program nang tok hakai sini khorang musical band by krindi jotono na hambai kulumka Hello everyone, ang Onami Kariyang. Mino chungbay krong lai suke biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Tripo, Tringo, khorang musical board band rong krong lai mayo khaksang ha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai dipaboli wo sung salburum no nok nukhungni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok baisang malai mannai belai kana hambai Kolongka baskango kathar osari matai phaitogo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hangkalai sini arok katang rasamlai kurung mosanai kurung tamlai kurung phaitogo sini Swrangchati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tiring osani matai nini Swrangchati ni Lokhi Puja joto jagon norok nai manai kaham samle kereng phaide joto no makurum sakurum nai nai okra chakra chere khanai joto no nai manai phaide tang sanor no rasam khela rasai nang khana nono le belai nang sukha nono mane khapang serangkha hey nang khana nono le belai nang sukha nono mane khapang serangkha mokoli nai thok bakhani tong thok nang mai malai ke asus tong thok kisi kono phaide galao sakur hoi thang phano bakhale hoya khanai phuri thang phano hamjang ma paya khanai phuri thang phano hamjang ma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya Hello bairok bahai dong bai ang don takhok manik debrma jodon ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival biskango phaitoga abagi norok jotona happy Diwali advance ya faro gabairok norok ano yarung musical band of nugui tongo teng aro rochabui tongo tei taklai bo rochabnai abono karibo ang taklai tekes band of ang rochabnai abongkha khorang musical band taklai
Diwali bo norma tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitong nongni amchai kamirogo hengkai bairok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang yarung tei khorang or duita band baina ang takler chapnai